Regiony ziemi. Język serbski. Regiony świata. Serbski język. Skandynawia. Skandynawia. Półwysep Krymski. Krym. Półwysep Bałkański. Balkansko poloostrovo. Mezopotamia. Mesopotamia. Anatolia. Anatolia. Anadolia. Tracia Trakia. Ázia przednia. Srednji istok. Kaukas. Kavkaz. i iberyjski. Pirinejsko poluostrovo. Daleki vshut. Daleki istok. Azija Šrotkova. Srednja Azija. Półvysep Arabski. Arabisko poluostrvo. Siberija. Sibir. Karaiby. Karibi. Patagonija. Patagonija. Sinaj. Sinajsko poluostrvo. Sahara. Sahara. Arktika. Arktik. Melanezija. Melanezija. Polinezja Polinezja Afryka subsaharyjska Podsaharska Afryka Ameryka Łacińska Latynska Ameryka Hawaje Hawaj Grenlandia Grenland Wyspy brytyjskie Brytanska ostrowa. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału Ne zaborawite da se pretplatite na naš kanal